Huriani itu hatta nah hinaholongan di bagasan guarna itu hatta Yesus Kristus. Kami parhalado HKBP Bogor pasahaton tuhita saluhutna di bagasan Lasni Roha. Selamat Jumat Agung madihita saluhutna. Selamat Jumat Agung. Masuk mahita tu acarata tapahohom marohata tapuji matuhata di bagasan tangyang nahohom satokit. Amin. Hamu akadongan naung hinokop ni tuhata Yesus Kristus di bagasan tikion naing pukaut tama parpunguan ima parningotan di ari hamamate ni tuhata Yesus naung mamursan dosata di hau pinar silangi naing malam begas uhir di rohata holong ni rohani Tuhani di hita dada jinoni tuhata tung asini rohana sabbindo. Ale Tuhan Yesus, dipuji rohanami doho disude dengan basam doho diasini roham nang paluaon nami sian gambo isok ni dosa doho sian hamateani mauliate madiho si pangolu jala si palua hami maul do mate halak makokok partigor adong do deba na barani mate makokop nauli basa alai holan Yesus do narade mate sumeahon hosana humokop akka pardosa ima natahalason di ari sadarion marsinggang mahita di adopanna na badiai di bagasan seret ni roha maka mauliatehon pakokopon nai taidehon ma Yesus mual ni ngoluku. Hite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanon. Amen. Nagabe pangoloy do Kristus pay mamate pola tung mate tarsilang di dia akasorok mi ale hamatean di dia pangagoonmu ale banuatoru. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Oh Tuhan Yesus biru
biru-biru ni debata nama morsan dosa nami. Na jongjong do kami di julom marningot ho na targatungi. Takas do watu si kami habebernit ni natinaonmu di dolo Golgata. Tuki do kami marningot dosa nami nama korhon hama matemi. Asi maroham urupi mahami astagabe upani halau jaonmu kami. Amin. Tangihon hamuma pati ni debata imana tersurat di Heber bidu 12 ayat 3. Paingot-ingot hamuma ibana na patau-tauton paraloan sisongoni dopak ibana sian akka pardosa. Asa unang mernaluja hamu unang madate to dimuna ido sahatna atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Sude akad
Tato poti madu sakta nagodangi tu adopan ni debata, tapa uduk marohata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergugu na suhatu dosan, sitopa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahuula hami, marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naruai, nang sian pagkatayon nami na soture, rodi pangoloyon nami, dihisap-hisap ni rohanami. Ale Tuhan debata, asi maroham dihami, sai sesama salhutna akadosa hajahoton nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, kipalua hami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami, alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ali di bata nami, pardenggan bahasa jala para siroh haduho, alani anak hahulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata, asi maroham di hami, sai sesama salhutna akadosa hajahoton nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus kipalua hami. Sai sesama dosa nami saluhutna, jala suruh mato di perbadia turohan nami be, asa tarbahen hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaun, gabesa hat hami tuhanguluan na sora sudah, na pinarbagabagam di akan porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jakon maawon
baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala perdengan basa do Jahoba. Labak tarimas jala para si roha godang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata. Jaladang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel diari parningotan hama mati ni Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di Heber bidu opat mamuka sian ayat 14 sahat rodi ayat 16 songonon ma didok disi ope dibahen naung adong dihita situa ni malim na bolon naung manorusi akka banua gijangi ima Yesus anak ni debata gomosma tatiop naung tarpar hatopoti. Ai naung adong do dihita situa ni malim natar bahen dongan makilala diaka hagaleota. Tungna rujun do ibana di nasalahut songon hita. Alai dang mardosa. Atong marhirasi roha mahita madapoton habangsa para siasian asata jalo taluk ni roha. Jala asa dapot asini roha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna. Ido sahatna. Martua ma akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Simato
porsiautai songon nahi natidakon ni dongata saha porsiaun disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman na tinubuhan ni si Maria na gabe-gabean siya todi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehova amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na mando mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amin.
Sunggul-sunggul dihita na parjulu dung sipul parminggota taudu timamuse tu ulaun na hohom pukul 10:04 wib laos ulaun na badia. Napaduahon ditiki majalo roti dohot anggur ulaun na badia Roma anon tujolo mar walu halak. Jala tetap memakai masker, jaga jarak, jala laos dibuan ma pelean ulaun nabadia. Napatoluhon di hari Minggu tanggal 17 April 2022 ima pesta pasca parjolo patu paut tado ibadah buha-buha ijuk masuk pukul 4 wib inganana di gerejaon Ria Mahitaro Madohotisa jala uduk tu protokol kesehatan COVID-19 sia. Songonima sunggul-sunggul dihita. Dame nirebatan na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas nihuria na hinaholongan ni Tuhata, Tuhan Yesus Kristus na marpungu di obason, lasongoni nang nama dohoti perpunguatta di bagas na sidabe marhite live streaming,
Hatani debata di perpunguata perningotan ari hamamate ni Tuhan ta Yesus nasomal taguari Jumat Agung dienet siat buku panurirang Jesaya bindu 52 mamuka maisanaya 10 tulu sahat rodiaya 15 takas mapayhuti hutamu asa hujahahut tuhita songonomma didok disi idama pistardo pabahen ni naposokku tarhicat do ibana jala di patibbo gabe tibbul situtu sogot ia songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana di bahen hinaroani rupana di bahen tadina sian jolma hian rupana pe madadopo jolma songonido urasonna torop aka bangso perbegu sogot hohombedo aka raja maradopon ibana ai halak nasodung pasahat panahatan ni baritai nasida do marnida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sogot ido sahatna di hamuna ruas nihuria na hinaholongan ni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus tidak ada gagang pada salib ido didok Amata Kosuke Koyama seorang teolog Kristen Jepang di judul ni bukuna tidak ada gagang pada salib. Memikul salib bukanlah semudah menenteng rantang makanan atau seperti seorang pengusaha yang membawa tasnya atau seperti ibu-ibu yang menenteng tasnya saat bepergian belanja-belanja atau ke pesta atau ke gereja atau apapun itu. Tidak. Sebab salib itu tidak mempunyai gagang. Dang marpinggol silangi songon nata bereng nuaing na dijoloon. Tidak ada gagangnya. Dang adong si tiop-tioponna. Ido hamu kamang do tamu kenang. Seperti alat-alat yang lain yang bergagang sehingga mudah untuk dibawa kemana saja dan kapan saja anggo silangi daong. Atau molosongoni hamu kamang do tamu kenang buhama carata. Apa yang harus kita lakukan? Laho mangauhon silang ni Kristusi di ngoluta. Molo tapatupa setiap tahun perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di Jumat Agung. Apa yang harus kita perbuat? Jala sungguh dia do kita. Molo danga dong gagang di silangi. Yang harus kita lakukan yakni harus mempunyai pikiran yang disalibkan. Taideho Josalinai alai labat nakaningan na di acara tay di didolok adui bukuende nomor 412. Taahu jiak kamang do tamu kenang di Jumat Agungon muluboi laos tapanok noti masilang ngi tuhatay di didolok adui. Sudah
surga perjalanan akhir. Idok kena dopak surga perdalanata. Jala holong rohata tu silangi. Jala ino nanang dohonon nakamang doh tamu kenang harus mempunyai pikiran yang disalibkan, yaitu pikiran yang bergoncang karena merasakan kuasa Allah datang dari Yesus yang tersalib. Anodi ulau nahohom tapayutihu dopesi taonon itu hatta Yesus. Dihau pinar silangi dungan non hira-hira pukul tolu tosma hosana. Makuling ma malus ma giring-giring pitu hali. Anon begiot tadope. Ima kamang do tamu kain anak dengan pikiran yang bergoncang karena merasakan. Tapakilalah do holong ni tu hatai. Upasol diriku tusi. Dopak surga perdalan akhir. Dopak surga itu holong nih tuhatai. Jala ima kamang do tamu kenang dengan pikiran yang tersalibkan, kita akan merasakan uluran tangan Yesus yang terbuka. Ingat tamu kamang do tamu kenang bui mata bayak konwaing terbuka do tangan di Tuhan Yesus. Nah di labang di hau pinar silangi dia tidak melipat tangan, tidak. Mati Yesus sidangin nabutini saat tu tanganmu ma Tuhan hupa sahat diriku. Dan ketika dia berteriak Eloi Eloi lama sabachthani dele debatakku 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 puasa tung tadi konom wow, dia tidak melipat tangan alai dia membuka tangan. Ingotot tadi kamang doh tamu kenang donanang dohonon nadisi apa maksudnya? Ternyata tangan Yesus yang terbuka, yang disalibkan itu, yang dipaku itu, maksudnya akan menuntun umatnya menuju lebih dekat padanya. Dan dia beti Tuhan Yesus. Au suraranin na Tuhan Yesus tikini di tikina tersilangi. Bohado hita mangusade tu adoranai. Bohado hita bui jonok tu ibana alai daong. Dibukai bana do tanganna. Jalaido di doko di Mateusi, Roma hamu tuau, hamu akan aluja jalan asorat. Dakke ajol makamang do tamu akainang ketika dia mengajak, hai saudara-saudaraku hamu akamang do tamu akainang, Roma hamu tuau alisa dilopit tanganna. Tidak ada itu. Ale Roma hamu tuau. Dan kita datang kepada Yesus. Merhuadu kita rotu Tuhan Yesus. Pasahat ton holsota. Adong holsom. Roma hutu silangi. Adong pikiranmu, Roma hutu silangi. Adong pergumulanmu, Roma hutu silangi. Dipikiri ho geleng munuaing naso marhasoho tadope, Roma hutu silangi martangiang. Dipikiri ho nuang geleng mu naso marnarodo pe pahopum, ingok mak Roma hutu silangi. Ditikina lehonon ni Tuhan idoi. Doko kamu jo amen. Amen. Ima. Ido kamang dotang makenang lapatan ni. Na buka tangan nai mangusad de hita tu adorani Tuhan Yesus dung roh hita mangusad de tu ibana mai doko diapus si majujuk to Roma hoinang Roma hoamak pos rohamin amak tabune labok nayate labok ne hola roh hita tu Tuhan Yesus pos roham marsahit to nuaing manaksuy adong keluarga na marsahit roh tu Yesus. Ibana do padaoni na sumurung. Ibana do napamalupon jala tukdo tangan di debata mengalihon hamalumon. Berbagai cara diberikan Tuhan untuk memberikan kesembuhan. Boy doy marhite tes si panganon buah-buahan ubat pikiran na denggato takkan asing nai. Berbagai cara diberikan Tuhan untuk memberikan kesembuhan.
Alai dadaholan ya kamang do tamu kainang. Ditiki na buka tangan ni Tuhan Yesus doho doi menugu kita. Uju lilu dalatta jaladang taboto dala si dalanata. Tetapi dia datang. Dipaingot kita kamang do tamu kainang. Asaro kita. Tuhan menuntun langkah kita. Alanido di topik permungata di Jumat Agungon di dodo na poso ni debata na tumau na bernit. Jalaido tuhata Tuhan Yesus ya kamang do tamu kenang nang pe anak ni debata ibana nang pe turun ibana sian hasangapon nai alai digwari do ibana na poso ni debata hamba Tuhan. Hamba Tuhan itu artinya adalah bawahan dari seorang atasan, dan setiap orang merupakan hamba dari seorang atasan. Dan sebagai hamba dari seorang atasan, maka seorang hamba harus memiliki sikap hormat, tunduk, taat, serta setia kepada atasannya. Jalai itu Tuhan Yesus. Naposo ni debata ibana dangga bigijang rohana. Loh, saya ini kan anak Allah. Saya ini kan anak penguasa. Saya ini kan anak raja. Saya turun dari surga loh. Lo jangan macam-macam sama saya. Dan idok di bana. Ale saya lebok gue ibana. Jala saya dinunuti ibana do. Huta tu huta, luat tu luat. Rap do tak kasih sian naik. Majuwak kajol mayasa di jakon harajaon di debata, asa di jakon hata di debata, asa sauk malua. Seorang hamba dia harus patuh untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh atasannya. Jala ima Tuhan Yesus radidu ibana, dia tunduk, hormat, taat, setia. Songon ima Tuhan tay, songon naposo ni debata, hormat di ibana tu debata ama. Uduk do mangoloi persuruan di debata ama, bahkan saat tunah mati tersilang ibana, dia tetap tunduk kepada Allah Bapa. Nabu dari nungah udokon di jamita, passion borngin na pao paton. Kolan itu tudak sudi hamuro nabu dari. Dak sudi manang narong mara terpodom, manang alani diam Alai jamita nabu dari akamang do tamu akainang. Ame doko Yesus. Sian hajol maun aliamang namun natarbain buat mapanginu manusia nawin nganeng donon na kalau masih bisa jangan lain alai pitur jalu ibana doa kamang do tamu kenang roha dirine langsung dia buang itu terido ibana ma alai unang malomoni rohaku lomoni roham mana saut. Jala ido musia kamang do tamu kenang pesan di turpukot tu hita di namar pungu hita nuaeng di bagas garijaon doh tak karong atas hapur siau di sadok portibion marningot hapa bajal ni tu hatta Yesus dia pinar silang ikon lomo ni rohani de batama nasau di perjalanan ningoluta amen kolomo ni rohani de bata anggolomo ni rohatan yan omaknya dia Ammanyan, ommanyan, ammanyan, ommanyan, ammanyan. Banyak keinginan kita. 1001 macam keinginan manusia. Alai ikut dohonot tado. Unang malomoni rohaku. Lomoni rohamma nasaut. Jalai mana tabere ngakamang do tamu kenang marhiti hasatiaon. Dohot hau duhon ni naposo ni debatai. Ima Tuhan Yesusi. Ahamari dokot di ayat 10 di turpukon. Idama pistardo pabahin ni naposokku tarhicak do ibana jala di patibbo gabe tibul situtudo pistardo pabahinan ni naposokku ninna ado horwa hapistaran di Yesus naneng gobarhonon na dison hapistaran na ima didalani ibana do sudesi tawononi dia tidak melawan jala ido kemolo di bahasa Indonesia dia berhasil. Dia berhasil. Nakpeko mangadupi na hatsi tibana. Dipastapi, ditubuki, ditijuri, dileai, disipak. Hita halak batak do. Halak batak. Catta bigodang dia makamang do tamu kenang.
Na budaya udah mesti dijami takkuno ni. Marsiti jur pejol me julutta. Enggak. Nama ngalului sidir namai, berbeda nama. Itu kan? Marsiti jur julutta. Jangan ke marsiti jur. Kalau ni bolak pita tarok ko, saya bolak ko. Anita kan? Syukur hatta. Molo saya dibolak kita butini. HP Jesuson. Iti juri. Amak leana yake. Mulu nunga saperong sasahala di tijuri wah. Itu mau menandakan apa? Itu odoh inna. Tangmar lapatak ko. HP ko nima ayon ni Tuhan Yesus. Dungi tijuri marbuang se. Takkola di pastap mulu di pastap sehali do kan? Sehali do di pastap. Alai pakai ido di pastapi. Pak puk. Ido di pastapi berkali-kali. Baru diuam se. Ditujang, dilicing. Hacik nai. Leak do HP di dokon. Di ayat namangi huton. Ia songoni songgok ni rohani torop halak mida ibana di bahen hinaroani rupana di bahet tadina sia jolma hinaroani rupana. Ay memang dak tadabi ibana. Songo petinjui no kebis tubuki buhina aturan naga teng ibana petinju kan. Mandak si petinju parupuani bagak guibana alai dung martubu beberapa ronde sudah tubuh ini nai arong mamerbiru marbosol bagai beru apa langot dui daun dak tadabi lubi siani matu hatta Tuhan Yesus si jalai di dalam kaningan hapistaran ni naposo ni debatai dia melakukan itu dengan sungguh-sungguh tidak melawan jala lausani do kamang do tamu kenang molo di dok tarhicak do ibana jala di patibbo gabe tibul si tutuso naneng dohonona di balik penderitaan ada sukacita. Dok kamu amen nai amen. Ido kita dukon sonari mersogo Yesus dibutuhan di portibion hari Minggu. Sugok menuguti. Isido kita di patupa buha-buha ijuk. Romahamu buha-buha ijuk. Di sido kita mangit deho marlas di roha. Pesta Paskah haluan. Dang nangek behita sih. Pesta Paskah haluan. Dang namar pesta gorni. Namar catur gorni sambil mangit deho ni. Kau semangat do. Jala di sido tong begiota di hari Minggu yeli. Kristus Tuhan itu dia lusin atau ropido. Kristus telah bangkit. Ahehebe alas di rohabe. Di patibu iba anak kamang do tamu kena. Sedo na patibu honi. Debata ama. Alanido nak kaninga di balik penderitaan ada sukacita. Di balik hinaan, di balik cercaan, di balik diludahi, ditampar, ditendang. Gabe dipahicat, dipatibbo, dipatibul, debata Tuhata Jesusi. Alanido di dokko di Bibel tahun, nasa ulunitot marsoba, tu ibana. Ibana ma, si palua kita, jala ibana ma. Nama ngaleho tu hita akalas ni roha. Jala di dok mose nakpe songgot rohani torop halak mida ibana. Di bahen hinaroa ni rupana di bahen tadina sia jolma. Semuanya ini akan dibalikkan Allah seiring dengan wajah kemuliaan yang ada di dalam diri Tuhan Yesus. Setelah dia bangkit. Aido dibaritahu di Bibel tai. Aina sida pe. Dak perseana hehe Jesusi ala boha marsinodang bohini Tuhan Yesus anggo akasisiana aka amai saya martabu di dome biru nasida isi dono anggo begu dono anggo naron kan dak sadar nasida nunga hehe Jesusi ido detta di hari Minggu nunga taluha matean di bain Tuhan Yesusi hari Minggu peta dehoni. Sugok menuguti. Isiro nalao sugok menuguti. Isiro tahe. Amaro manak perempuan. Amaro manak perempuan.
bertobat mahita kamaon. Martabuni doang gua si Petrus. Perjolo-jolo sebelum roh siksaan itu Tuhan Yesus. Daung, manangis sama mengganggu ho. Saya siap. Ido karang si Petrus kan ditepul hon ibana do pinggol di soldadu isada. Tengok tamu do pei, ditepul hon. Memang si Petrus seorang temperamental ibana. Jangan coba-coba ganggu. Komandan saya terima wangi. Itepul hon. Alairu Tuhan Yesus. Pasarung podang mi. Isi ramani tak podang lah buatun di podang gue bisa pol Yesus muse pinggol di soldadu. Kan itu. Alai holarro. Ina do madok ni ban. Harus ada kan dengan Tuhan Yesus. Dong ba. Dok deh. Dok apa putih. Ya kau masih ada ina do madok kon. Dang nina uteni. Kau juga ikut satu ya. Dang nina. Hola ina do. Harus ada kan dengan Tuhan Yesus. Adang dok deh. Iporso do kan. Iporso. Jalai do kamang do tamu kenangan no di pukul 2 berengot taro Tuhan Yesus sudah meninggal honibana. Akasisian si Petrus inunga di dia. Si Yakobus inunga di dia lauro nasida martabuni saha ro dinahehi Tuhan Yesus tong do penasida se martabuni madiar. Ala yang wa kaparupuan isugot manuguti. Lauro nasida. Ido molo dihita di huriat ta HKBP. Di pesta Paskah itu parheon di parupuan. Itu. Jelas maruhamu nak kenang dah. Sudi parupuan. Hami PGB doh do taruli di si. KBB doh. Hami yak kaama di HKBP no yang memang nungga berubah. Nama saya mulo parheon yak kaama. Atarjono no di baen. Tu parningotan yak kana modding. Ayah apa saya bingung gutik kini bahasa naik kami naik parheon yak kaama muba di baet tu parningotan yak kana modding hanang lapatan non wangin naroha. Memang sangin adu nama saya protes sami. Bahasa jonok tu si. Narong gonek tanda-tanda. Nama saya tiki naik hehe Yesus bertebu di doho. Jom maju asari ngoto hobe ikko mati ro. Nanangin nang naroho non narang binoto. Alayon bangkit. Jala ido akka parupuan na tabereng akamang do tamakena dipatibul de bata. Jala ido akka parupuan do na say mangihu tibana na say mananangisi ibana. Ido bay na nakaningan de demuna yakainang. Ami do ko Tuhan Yesus unangau tatangisi hamu. Dirimu nama doho takaya nakumu na tatangisi hamu na Tuhan Yesus takka parupuan ya nakinata tutu. Mangiking na sida mamerek si taonon ni Tuhan Yesus si. Moki-hoki na sida mamereng. Alani hacina, alani bernitna si taonon ni Tuhata Tuhan Yesus jala wajah kemuliaan yang ada di dalam diri Tuhan Yesus setelah dia bangkit dari kubur. Ido na jupak kita jala ima kamang dota makenang nama belas rohata jala akar raja ni portibiope di do di surira na sinurira kondisi jesayon gabe hohom bedo maradopon ibana ala tohodo ibana anak di debata raja rodi saleleng ilelengna jala adorang so di paturut dope Yesus ya salipi nunga di patujolo salak soldadui madokon tutu doon anak ide batain. Memang itu. Tutu ribana anak ide bata. Yesus tidak pernah berbohong. Hehi bana di hari patuluhon. Alai si taonon naya kamang do tamu kenang. Si taonot tadoy. Alani kembali kepada awal khotbah ini. Tidak ada gagang pada salib. Tidak ada gagang. Atong masih bayinotang. Perjolo. Percaya bahwa salib Kristus akan membawa kita kepada kelegaan. Salib Yesus akan memberikan pertolongan, akan memberikan kelepasan, keselamatan, sukacita. Ido bain nasai rohi tatu garijo na perjulu tabereng oro koni jambi tak nator seda saya tabereng perjulu silangi jadi molo roho sia jabung adong holsom masuk ke tu garijo pitor bereng ma pitor malum do holsom idok gorjo amen amen adok pergumulanmu adok si pikiranmu berek silangi dungi bereko terbuha pitor tiur manyon utok taon dilehom matuhita pikiran natorang akhirnya bui mahita mengatasi akka masalah mengatasi akka kesulitan
natadupi di perjalanan ningulutta. Napadoaho na kamang do tamu kanang percaya bahwa di salib itu semua keluh kesah kita, pergumulan kita, hagaliotai, semuanya sudah diselesaikan Tuhan Yesus. Ima turpuk nata jangan kaningan na di Heberi. Ibana do situan imalim na bulon dongan makilala. Dongan makilala. Tabukka jo salinari acara tei arong surat kaningan di Heberi. Di halaman 5 bagian hak. Imata jahada. Halaman 5 bagian hak. Ngabi ada biak kamang do tamu kenang. Rak mai tamat jaha. Ada 2 tolu. Ai naong adong do di hita situani malim natarbahe dongan makilala diaka hagaliota tung nataruju do ibana dinasaluhut songo kita alai dang mardosa. Dongan makilala amak tabunayate. Dongan makilala tabuhian. Berarti diri kita ini tidak sendiri. Tidak sendiri. Adong do Tuhani. Roh ibana tu ganu pribadi lepas pribadi. Roh ibana kamang do tamu akenang manutuki pitu ni bagastai dituktuki hita padita Anwar di dia ho. Amang padita Samuel di dia ho. Inak padita Ragima di dia ho buka jepituan. Inang padita Yanti di dia ho buka jopituan. Inang situa di dia ho. Ho amang ruas ni Betania, ruas ni Kapernaum, ruas ni Judea, ruas ni Galilea takana singne di dia ho buka jo neng masuk kau. Nasu tabigi dui, nasu dibigi si pariotai dui. Diketok Tuhan doa kamang do tama kenang pitu ni bagasta asa boha asa tabuka pitui ido detai sai pasia Tuhan Yesus torson olah nima pasia tu anno peta torson ijau peta torson tak boleh so. Memang muli jauh no daksanga berahita manurusoni kan. Alana mula kita no sagari jon. Pitor si pangano dorata lului. Asura raroi natan no idok utama tapat edeh majora sa ayat dapa edde na ni padita bersugu merah pinaboto-boto tak neng do. Manaksiro akamata ay madama bica Jumat Agungot tedio coba sa ayati. Ninna kamata rupan itu kinata betak rodo makenang arang dibukwed di suatu ngina hamudan no muse rangido sawati kipe saya pasti Tuhan Yesus Tuhan mengetuk puasa mergua do horoa akamang do tamu makenang roh Tuhan Yesus di pahir baktangan anak kaningan di suku kita also mamang si pikiram wahan yang nasolo di bagasan ati-ate ingok ma roh mahu tuau jala persea mahu. Ina nang dohonon itu hatta Yesus jali do kamang do tamu kenang dung sunan no kita duk selesai hita lahu payutihut si taunon itu Tuhan Yesus laus uduk mahitan non lahu mangulahon parsuruan itu Tuhan Yesus ima ulaon nabadia majalo roti dohot anggur perjamuan tajalo mai di bagasan las niroha jalo nang adong nababiar kamang da do tamu kenang unang besong onak kana di hutaan dang ro dang olo tu majalu ulau nabadia molo siduk basang roh ame biara go pedo sakuinna justru na go dosata uben na roh kita hape molo mabiar kita marulau nabadia ba tabba mago ngido satta mo se molo tiap tao segok dosata segok barang nabi noto be manak 300 gok dosata jadi bicara Tuhan Yesus si tajalo manongani Roma kita kamang do tamu kenak tajak ko maibana ai di dokko Tuhan Yesus baik kamu masongoni
songon parningota diau nina. Ileo debatanio pamatang non. Ileo debatamu darnai durus di Golgata. Laho palua honau, palua hoko, palua hoki ta salu nakamang dota makanang asa terus menerus sita lamatoras di haporsiaon. Lamatoras di papahenan nadingkan. Doh diaka ulaon nasing nei. Jala ido kita ron waik tu gereja dada hola sekedar asa songon na tedda au halak Kristen nang pala seheli satau na ro tu gereja na nadi baru pani. Ay memak serong ko pera songoni banang ko pala juma egu ngauro do natalinna dukon ni hedua Mei. Ayau yakin hari Minggu moro nama permingguan. Ale bukti kamu majo. Marminggu doh hari Minggu. Marminggu doh hari Minggu. Binereng majo. Binereng majo. Manangi dia pihak muda, tu dia pihak mulau. Lau hamu tu Sumatera, Marminggu hamu di Sumatera, airang usia KBP. Airang dapat ditain nang tu Kalimantan kami. Adong usia KBP inna Tuhan ikan. Mada nang mula kau amak paditaba tu Papua, di Papua piarang gua KBP. Ilo kan? Dahian HKBP, adong do isi GKI. Nang adong GKI, gereja nasing adong do inna kan. Dak kuboto pasana, adong ko pas Indonesia. Jadi dembui kita mertebuni jawaban di Tuhani. Amin. Gugujuk kau amin. Amin. Dembui mertebuni. Mana tu dia pe. Mulai doko kamu ay pada hudu kami ama sanadu hutan kami pada hudu pe tu gereja olo terlebat kami di si perong kutong gereja. Itu dah. Isi kutong gereja. Au se husosoi dulu asni huria. Molorang arong jonok HKBP. Babereng huria na jonok isi. Asunang mago tordimi. Unang mago hapor siomi. Unang mago. Molo songon na pada huha KBP. Ayo lo songoni ruason ada huia ni nakan ujunga duk pelau tos hosana ijo masih tua nang mate-mate ne ijo mo cepat ditaibah inna kan. Ayamu majo unang basongoni na ruas ni uriata sude mahita gabe na ringgas Marminggu. Amen. Nyon ingot tamu silangon. Da? Tu gereja dia pe hamu disatong doi silang. Molo itu dah, naneng dohonokku, dangadong dihita sidalian, apapun tidak ada alasan bagi kita. Padahu, adong go gereja si. Neng lawa tu daerah, adong go gereja si. Ai mada makpadita neng lawa tu Amerika, di Amerika biarong gua KBP. Ai mada di Singapura neng lawa tu Singapura di Singapura biarong gua KBP. Ai tu Malaysia neng lawa padita adong go tong isia KBP. Tu dia orang muna. Neng lawa mula jotu pakat balam dipakat gue sih. Udang go. Ima tadana hita kamang lah do tamu kena. Jala ido naik siazar hono tatwa kaya nak kota supaya diingat gereja. Ai bahasa horoa, ai gereja do kamang do tamu kena inganan perpunguan ni hala Kristen. Di gereja do hita marsaur, di gereja do hita mangedeo ne dipuji-pujian, di gereja do hita kamang do tamu kainang bu hita masih berengan, nata penuaeng. Holan nama si bolangan nama hita alana ditutup masker hita. So binoto penuaeng uni se inang bau niba isinat tulang niba. Ala hola si malolongon nama ni mereng. Ale manang dia pe dak sudak na hita anno majalu ulaw na badieda. Ate tikiruan no kamu tujolo baso tung gabela si tutupi hamuan no torus inamu rupa dirang marna masuk kiroti i johola ruan no kamu tujolo bala somma buah-buah tu hamu bukamu cotok kinan no masker muneda ame emang nasuguk gabiarong ko pengalaman basa itutup torus saya tiup buka maskeraniku basa dibolang ngau jannon torina hamu butin satok kidate memang orang mesti na lucu bapolai na butin ni manginum. Pengalaman na sugo di. Alay to ay matahin naro. Ay po lasanon. Ay to rin daw tini ba paro. Jala ay dohora. Polay buka sa da gonggong ma. Di ino magabi ng badabu ma doh mana ng angkure ng badabu. Si gonggong songonon. Apa ya tunga tiap hari na nabigatao kita na semar maskerokan. Babur songonon kita. Angko na mangalang baksoy torin na bitang arong mas beto buka do alay molo nung nga mangido roti it torsongon na haro
Dian no dak kainang na do tamap kanang memang kita non di do cara ison dang ido holan nang ro pat ditay mangalio ro tiro anggur itornita manangit apola buai. Sonai si mamerek kita, sonai bering dei pudi muna hamu. Hola kami do mamerek kamu. Wah, roda pio pungsia donang, baru roda besia donang, nalasa doroha, las roha. Bemebiar kamu meilah huma mamerek kami pat di tahun. Pada pola bah, sona hubol langi hami hamu. Dakyan dok rupani, meruam doto. Guru sam dakya hay madok kosong ni orang barani hay madok kosong ni ula ni de bataro hami pasahaton lahu mangula hotona ni Kristusi ala ni ringgas may takamang do tamo kenak tajalo mayan noda alay na kaningan taingo mamabuka honot tokinan nonake unak say holat tutup yido arong ko penulucu na mula mahamu di bagas adami say sauti ni martangiang basa ko pola memang ala ni haporsyon na do hora na si bigiro alay gugurunya suaraku. Pulanglah dengan sejahtera. Ali sesok. Pulang nih. Oh iya ya inna kan. Barang ko besesok nak kaningan. Dongan nasa hatusan iba na sesok dope. Dukpe hugoit. Oh iya ya inna kan. Yang lucu-lucu na memang alani hana horo alani tabu na memang nama jalo di auhon. Di auhon. Bahkan saya arong godak pola makitir tangat tamat jauh nak kening arong butini nak kening aku ina butini baru mabu angguri ina butini gabi hutaham mautik tangan naik tahe toy men naroha ya kana sadar mahoroi paguda kudusana horoa gabi songon nadia alengot tamu mas semua sudah diselesaikan di salib Kristus amin amin Ido mendarong edetes ay sol ho tu silang mi terus tay nga wala ni matong nak pala tatorson wala tawune te say sol ho tu silang mi jadi makamang daru tama kenang aga hubaliling otik jamito na sasa di tandut pukul 2 da paliliku beta non istirahat sotung gabi mula seda-seda non jepi go jolo sangar pera mula inna gabi modohodo kan non alarang mula behita ison nama itan no sahatu ulau nabadia jalai makamang dota makainang nakaningan turpuk tau paingotok kita pistardo pabahenan ni naposokku dan kita juga diingatkan asa marbisu mahita di ngulon nakamang dah dota makainang toho do hita mangai aka parukilon aka arsak saya rong do, dangarong nasiko pamunangulo, dangarong. Buido dengan ekonomi tak alai mungkin dari satu hal kita mungkin bergumul. Alai ngok ma, datanglah kepada Yesus yang baik hati, nabujur rohai, tuk doibana mangalihon na dengan tuhita. Amin. Mulai hati ma Tuhan, dihatam na pengotok kami, naposo ni debata ima Tuhan Yesus, pistar doibana. Sahak do Tuhan. Diula Tuhan Yesus sahat Tuhau persilangi pola mati ibana holan humokop pami jolma perdosa Tuhan pinuji makwarmu alani Yesus alani si taonon nai gabe sau malua hami nunga sidung sude dihau persilangi alani ali Yesus Roma hami tu silang mi ai di silang mi do jupak kami hanguluan haluaon hamalumon las niroha dohot dami na sumurong nasyakko alia magpadengka basa di na marpungu hami di bagas garijon sudiyak karuas ni huriam masibuan arsa nabi doon masibuan las niroha nabi masibuan parukilon nabi masibuan holso nabi manangahape Tuhan na adong di roha doho pikiran nami hutop pasok kami may tu adu pamwali Yesus jala dilehoko Tuhami nadinggan nauli pasu-pasu mahami Tuhan di naulutan nami depen no pukul 2 namar ningot tami di sitonomia li Yesus laos uduk mamusian non dohotan nami ulau nabadia hobar tu parsurumia li Yesus ala ni pergugui hami hujak kok kami me Tuhan huhalasok kami me ala hodo Yesus si palua hami mauliate madiho. Amen. Tajak kumahatan ni debata maredde hita laos tapasa mapiliatta.
logas dan olawan Omarta kitokton Silang nabadiahi Odolong bulo buki Moro buas modoki Dina sudah bohongi Di sudesi tanoni Omalong bulo buki Silang nabadiahi Odolong bulo buki Maralohon dosai Dohot pandin leari Disudesi tanori Tedehon saayat nai jongjong mahamu salutna Rodo aunuan Tuhan Sai palambas marohan Nunga pola matehon Ala asini rohan Jakonona dangolon Sayulos ikonikon tatangyak kumapiliata alide patama nami na di banua gijang horo haroruan di saluhut silo lehon nadingkan doho nasa ulibasa nama uliutus hupasat hami masian nani lehon mi tu hami pilihan nami tuho saya jalo may gabi uap na hutsus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulho karajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami gudang ni silo lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar hidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang doi sian holong ni rohani ama-ama dohoti naina di anak konna. Tung naso tertibang do godang dohot argani silehon-lehon mu dihami. Ayanak muna sasadai disuruh gabi jolma manaon pardangolan. Isahisak dohop pastap-pastap. Gabi terpaja libana jala tuhamatian humok kopami.
Maulia te marohanami ala naung sae utang nami. Jala malua hami siat dosa. Sian hamatean doho sian gonggoman ni sibolis. Ala ni pujion nami magwar munabadiai. Ala naung dipatupa anakmu perdomuan. Perdengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata. Naung mamorsad dosa nami. Doho dosa ni hajol maun. Maulia te marohanami tuho. Jala pujion nami mahoro di saliling nililingna. Sai tatak mahuriam na hinokokmu jala na pinapungumi. Sai pahok madihami hasesan di dosa. Doho dame na pinatupami. Sai paiyas jala perbadiai mahami. Asa terbuak ko hami tu banua gijang pasaur hok kami tu akan abadiai. Sai bunu jala persilakum majol mana buruki. Doho sakap-sakap naroa na dibagasak kami. Asa unang marlidak kami matapoton ama na di banua gijangi. Upasahat hami madiri nami tuho. Jala huleho kami rohanami bahin inganammu. Ala naung dihokopo hami. Dihoma hami jala hodi hami. Sayunang loas sami sirang siakko. Dongani mahami jala saur mahotu hami. Sai patugu maha porsion nami tuho. Asahot lakanami rodi ujung ni hamatean. Sai ramoti ma akaruasmu nama maritahon holong ni roham. Doho dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya si maroham ingok mahami di hasangapomi. Jala buak kami tuha sonangan na dilabung ni debata. Amen aliyamanami na di banua gijang. Saya pinarbadia magwarm. Saya roma harajaumu. Saya sao malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amen. Amen. Isodop hita kamang do tamo kenang bu mahita mangulon satokin masuk kita no pukul 2 di ulaon nahohom mangulon mahita satokin. Adong do di para di huriata snack beta adong sakita na male.
Oke ya. Oke ya. Amanami nanami akan di luar boy hita masuk tu bagas gereja di gohi majolo na di lantai 2 molo sosia di son baru tu gijang dohot di toru akan di luar dope amang inang asa masuk mahita tu bagas gereja tokinai mulai tama ulaun nahohom mau lihat deh.
Di hamu ruas ni huria. Ala nang masuk nama hita tu ulau na hohom. Ta pahudul bema di hudulat tabe. Lasongani nang ruas ni huria. Na di lantai parkir. Ta buat bema hudulat tak kamang do tamu kainang tapa hohom ma ala nang masuk nama hita tu ulau na hohom. Acara na tatiup warna biru. Alani tapahohom masa tokim martangnya kita di bagasar rohat tabe. Amen. Mari dema hita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi purbadia. Amin. Tabereng ma iduk ni hapor siaw ni, jalan na paujuk kosa, ima Yesus nama nauton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap na hian, so die tongi hailaon, gabi huddul di siamun ni habangsani debata. Tabereng wa hamu maibana napal taon para lawan susangoni dopak ibana sian aka si pardosa asa unang marnal jahamu unang mandate tondimuna. Ai Kristus do ujung ni patiki, laho mamitori nasa na porsea. Haleluya, martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus namati tersilang doho humokko pami halak pardosa. Alani holong di roham nagudangi di hami. Ajari mahami paingot-ingoto na tergatung di hau na pinarsilang humokko pami. Ai hodo haporusan nami maradopon rimas ni debata dohot panoruion ni patik
dohot panol solion ni roha. Saise sajala urati madusa sian rohanami marhite-hite todim nabadiai. Jala pargogoi mahami maralohon roha sibuk dohot hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami laho mangihut toko namangulu jala namang gonggomi rap dohot amai dohot toddi porbadia rodi saliling-lilingna. Amen. Hudul mahamu. Maredde hita. Barita si taunon ni Tuhan Yesus. Tungi semanuang porsea di jamitan nami. Jala tangan ni Jahuba, tungi semanau tumadasa. Ay sibur do ibana tubu songot tubur di adopan di buhina. Jala songot tunas siatano na mahiyang. Dangadong hinauli ni rupana manang hamuliaon na. Ay huidahami ibana dangarong rupana ubayan si halomohonoton ibana. Dileay jala di pasiding jolmado ibana. Bawa nasomal mangai pardangolan dohok sahit ibana. Pola ditamunihon halak bohina maradupon ibana di bahir leana. Jadi dang pola hurajumihami ibana. Tongod do taheak kasahita di gusung ibana. Jala akka pardangolatta di porsan. Ala yang gorohat tamadok. Debatado mamicang. Mamukul. Dohot pasipal ibana. Hape alani pangalaw siyota ubain ibana tertulang. Binahin ni hajahatot ta ibana mabukang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangatta. Jala binahin ni bugang na malum itahilala.
luhut do hita lilu songo biru-biru ganup masih todong dalam nabi. Alai hajahatun ni hita sudena do dihona hujjahu batu ibana. Di pasipal pe ibana, sai manaw-naw do anggo ibana. Dang manang makuling pamanganna, songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon si gusting ibana. Tungso dibuha do pamanganna. Asa dong dileai nasi da ibana. Di tanggal mambuse baju dak dapi siat daging na. Diseluk kumbatu ibana akka abit nahian. Dungi ditugu maibana tu balian Allahumma majal khossa. Lau sibana sadiri do mamorsan hau persilangi atik penian yang go aturan namasa ujui. Dada si persilak kono ni nama morsan silangi halak na asing do hinor nindang luja merus maguguna alani do ni silangi martuka padu ibana di nama morsan silangi pola pitu kali ibana singkalak ganup tinggang manigor hatop dosul dadui mangalicingi ibana asahehe menguduti perjalanan na tu dolok Golgata. Dang bui sosahat tu Golgata. Iku persilakonon na du ibana ay nunga tung patungori pon sude na toropi di bahir rimasna. Di soro na sida masahalak na tongon ro sian ladang na ima si Simon na sian Kirene na di luat Libya. Tu ibana ma di paporsaton hau persilang ni Jesusi. Payutihu Yesus sahat tu Golgata. Torop dohalak mengikuti bana lahomar nida ujungna. Nangaka buru-buru nama nanangisi jalan nama ngedungi ibana. Jadi di dopakku Yesus manasida ninna hamu akka buru Jerusalem. Unang maau tatangisi hamu. Dirimu na dohot anak komu nama. Ay na Roma akka ari sogot. Dohonon nama disi mertua ma akanahol akaina nasodung tubuan jala nasodung panarusan disi mapukau ni halak madok tu akadolok tinggangi hami dohot tu akator hukupi hami dang tiala roha mernida akka parupuan nama nanangisi jala nama ngadungi ibadah mernida bernit ni si taonon nei dohot pangalahon yakka soldaru na kejam mga dicingi ibana mabahin mangiking pakilalani akka parupuani suadong naboy tarbahesa soholan ilu na say maraburan mananangisi ibana di parrohahon jala di dopak ko Jesus do nasida ido bain na didok unang maaw tatangisi hamu dirimu na dohot anak komu nama.
Golgata doluk pertakurahan ima doluk hapabazal ni Tuhatta Yesus didok baritay di soddonin na hatatanum ni siyadam na perjuloy Golgata doluk na tungil jala na mahiyang mohok marsaur alogo na muap bakke nunga tunggodang bakke na minuddu na alay uju patik silang ni Jesusi hira na humuttal do doluk Golgatay tang tolap sama nea silang ni Tuhan Yesus Adam na paduahoni alay ikon utahonon na dosude jolma naung binuddu na patonggor mamatam ale Golgata ida jala jaha mana tersurat disilangi Yesus Nazarenus reh Yaudiarum Yesus Nazaret Raja ni Yahudi ibana do tutu Raja ni Yahudi dohot Raja ni Portibion rap dohot ibana ditugu nasida do pe dua halak perjahat si persilakonon nasida asadung sahat nasida tu dolok namargoar Golgata dipersilakon nasida ma Tuhan Yesus rap dohot na dua halak perjahati nasada di siamunna nasada nari di habirangna di surat silatus masada buah-buah di palohot mai tuhau persilangi oddo hatana Yesus Nazarenus reh Iodaiorum manang indri Yesus halak Nazaret Raja ni Yahudi tersurat di hata Heber di hata Rom doh di hata Gorik berita ni Yesus Raja ni halak Yahudi na dipersilakoni hato doi rarat tu sadok portibion aitung torop do halak naro tu Jerusalem tu pesta Paskah hatihai sada buah-buah na resmi do padohan na nilohotton di silatus disilang di Tuhan Yesusi ay pamareta rum do na mangalahottosa alani dang siha gangguhonottoni jalanang marniula ia tungadong penghalak na marsual manang mempersualhoni ay takkas do di dok silatus tu halak Yahudi nahu surati nahu sinurat doy holan ula-ula sabing do silatus manuratoni ay nung ngatakas di lubaho nakapanurirakyani siandarobi ia Yesus ima naminiahan di debata gabi raja na makuduli habangsay jala dang marhaujungan harajawnay dang diatu si silatusi alay na sinuraknay lausi do paadarhot tu sude portibion taringot tu Tuhan Yesus asa dung dipersilakon akka soldadu ibana dibuat nasida maabina dibagi opak mai ganup soldadu sabagi abbe anggo sape-sape nai dang marpajaruman na tinonun sabing doi gabe masih padoham manasida unang mataribahion martodung mahita taringot tusi manang diisay jadi jupang mahata ni surati nama dok dibagi nasida do abitu todung do didabu taringot tu sappe-sappeku asa songonido pabahin ni akka soldadui alai dileai akka nama mulusido ibana di paeleng uluna mangupiru-piru madok ho na mangalohai joroi jalan apa jong jokos sa di bagas satuluari balua dirim molo na tutuho anak ni debata mijur maho sian hau persilangi sumatusido pangaleayon ni akka situan ni malim siboto surat doho situan ni bangsoy ai di dok bedo iana asing di palua dirina su terpaluasa Raja Israel do ibana atong mijur may ibana siyan hau pinarsilangi asa porsea hami di ibana naong dihapo si debata atong ima paluaho ni ibana nuaing molo nalomoro hana ay ninna do anak ni debata doa aliak kadongan
Mengatung pasok butaga sakka jolma perdusai. Edak sai hola dipersilakon. Ikut dileai. Disahi. Yala ditijuri nasida dope Yesus na tersilangi. Tung sobubak do tarotok nasida mamering Yesus na terpajal disilangi manaon na hatsit. Tung semakuling do panggora ni rohani jolmai ay dangarong na jahat diulay bana. Ubay na ikon persilakonot to ni bana. Di ida, di hilala, jala di boto Yesus do sude na binahin ni jolmai itu ibana. Jadi Yesus ma ale amang marpamuati marohami dan nasida. Edang diboto nasida na binahin nasidai. Labok nai hatanda puas siapa mangan itu hatta Yesusi. Dada memurai ibana alai mangudi hoddo. Dio di hoddo sude jol mana mamajal hodirina. Namangaliai ibana rodi akka pangisai. Dohot dohita dio dihon diakka dosa dohot akka hazahaton na taulahon dinani dok nei ali amang. Marpamuati marohami dan nasida. Ido tutu. Marpamuati do rohani debata midahita sudena. Idama gatung dihau persilang ido tu hatta Yesus itonga-tonga ni dua halak perjahat ganup jol mana tersilang di rajumi doi halak nahona bura marjia do halak nahona bura ai si pasiding di pasiding jol ma do halak si songoni dang bulas marparsauran dohot akana torop ikop pujung jala si pabaliud dui tu inganan na asing. Apa itu ngikut di tonga-tongan ni perjahat si songani maibana di persilakon. Di tonga-tongan ni jol mana hona bura nang di pabali sia jolo ni debata. Di nagatung ibana di hau persilangi doh dusada perjahat na di habirang nemat dok. Aida ada Kristusiho. Perlu madirim nang hami atong. Sabulus sahira na ringgad dubigion hatanay. Alay molo pinamana na mga rehey jala na mga liay do hape iba na dito hatay. Dang nanyojar ni haporsyon na iba na madok katanay tu Jesus. Dos do pangalayon nay dohot pangalayon ni natorop. Songoni dohot pangaleayon ni akka si tuan ni malim dohot akka si boto surat hado ulaning namang icobut tu rohan ni parjahati ubain na rido iba na songon itu Jesus hatsi niu hum persilangon na tinaw nairo olo tung hatsi doi tutu
ay gatungi bana disilangi soadong nabui palua hossa dungi roman no soldadu laho mangarosak hai-haina tung posisi tutu matahe alai dia lusi parjahat na disiamu ni Tuhan Yesus hidu ibana dipicang ma ninna ma dang dia biari ho hape de bata atik perap hona pita uhum natigor do natuhita ay tajalo do upa ni pabahenatta ala yang guibana dangarong jula na soture narapacita do parjahat na duay alay makuling do panggora ni ronga ni parjahat na disiam ni Tuhan Yesusi ay di parhatopo tibana do pabua uhum natigor do na mangona itu nasida ay parjahat na sumali do nasida padua ubay na di uhum mate di hau persilangi uhum natigor doi daksi sol labbe a ikko jalon na do khobbar tuna ni ulana ala yang go uhum natutu hatta Yesus dang uhum natigori edang adong julai bana na jahat nang silatus petak kasdo di hati dakko ni bana pola tuluhali di dok dang jupangau manang dia salana na patut mabahin marutakko sa ibana atong uhumaha do namasa natutuhat ta Jesusi uhum hagiduhod doy ayala nilate ni rohan na sida do ubain na di parsilakon na sida jolma na bonari nasodung mangulahon na jahat nasoduk kaya mardusa omma jea ni portibion tagonado tahe di pangidona sida asa di palua si Barrabas parjahat na sumalini hape ia tuhat ta Yesus nabonar rohai ikop pusaon jala parsilakonot tomma ibana o jeani portibion tangarong beha perusan ni parjahat na disya di Tuhan Yesusi iko jalaon na do uhum parsilangoni di bagasan habir nitonna di dokma o Yesus ingo tau ia dung sahat to tu hara jaumi takas do di bayuti hutibana sudi namasa namangonai tu Tuhan Yesus margurasa do di bagasan rohana ubaina di dok ibana ingo tau ia dung sahat to tu hara jaumi alia kadongan jupangan asini roha do parjahat na disiam ni Tuhan Yesusi ay pitor di dok pakot Tuhan Yesus do ibana laos di dok si tutudo hatakot tuho sadariod doho rap doho tau di paradiso masuk parjahat itu paradiso mertua ma ibana ay ibana mapatumonaan ni pakkokopon ni Tuhan Yesus ay nunga dibuat Tuhan Yesus ibana nahona burai itu paradiso ala na jinakon na Tuhan Yesus hita pe aliak kadongan dang sudda bebongot tu paradisoi molo tapagonggop pun ngulutta tu Tuhan Yesus nama kokop pita doho do tu hita marsari ngarhate nama dok sadariod doho rap doho tau di paradiso. Oh Yesus, sampai tahu di dosaku dunia masam ayat orang ilah di pada basoroham
Jongjong dilabung di Yesus na tersilangi do si Maria inanay loho pariban na loho si Maria ni si Cleopas loho si Maria Magdalena di sidonang sisean haholongan ni rohanay mangihuton hajol maut takas do dipakilalahon na sida si taonon na niya ni Tuhan Yesusi tongon dinagatungi bana di hau persilangi di ida Yesus ma inanay doho sisean haholongan ni rohana di labungna di dok matu inanay idi mainang anak mi dungi di dok mamusetu siseani idi ma inang mi haci jala porsuk do partinawanan ni Tuhan Yesus di hau persilangi ay holong do rohana di inanay dang lupa ibana tu si Maria inanay ahamanya si Maria disakap hatua ni debata ayana di debata na tumibuli do Yesus holan ula-ula na sabing do si Maria di hasasau ni sakap hatua ni debata alay nak pesongoni dang dipersuada Yesus inanay alay tung takas do di patuduhon ibana holong ni rohana aliak kadongan hita penaing do songoni ikut takas dong haholongan natorasi aido di patikot debata tu hita sada tiruat do otu hita lahu sumarihon natoras lumobi di hari hatutuana lasongoni do maradok ponak ketutur si solhot nang dongat jol mape ikut tari daru di ngulutta pabuana tutu kita si hutto Yesus merhite na makaholongi ibana natorasta nang akado ngape bigi mapadok ni Tuhan Yesusi idima inang anak mi idima inang mi jadi olak ni ima dijakko sisiani inana si Maria tu jabuna Kuni panurirang Jesaya nunga disurirako si Jesaya nagabi-gabiam masih ada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahinon nama warna Immanuel lapatan na dongat tamadebata manang ditongat-tongat tamadebata alay lapatan na ubagas ima marsada debata doho jolma di dia do boy jupang marsada debata doho jolma holan didirini Tuhan Yesus do Jepang. Ay di bagasan ibana do maringan sadok hagogo ni hadebataon marupahod daging. Asa debata situtu do Tuhan Yesus. Jala jolma situtu do ibana. Ala debata situtu do Yesus. Gabe boy do tuduk tu ibana nasa huaso na dibanua gijang doho na ditanoon. Menak dua logo nang tawi di bahen. Malum do ragam ni sahi dohot tihas na ape tu jolma. Mulak mangulu di bahen ibana akan amate. Jala di pusa ibana do sorop ni hamatiani.
aina tua do ibana tuban watoru rung ditanom alai mulak mangulu do ibana diare patuluhon jolma situtu do tu hatta Jesusi tubu magodang dungi mate ala jolma situtu do ibana dihilala ibana do namale na mauas na luja jalamat date alai adul marasing do hajolmon nasian hajolmotta aidak tubu di bagasa dosa ibana jaladang adong dosa di ula ibana arung naung marosaki dang laos di penggol honibana jala subbu namar neheti dang laos di itopi hobbar tu hasito ngatahe di tarias sonibana uhum dang mangisahi ibana dinahona isak dang mangasupi ibana tu halak na mangaleai dohot nama persilakon ibana asa dinagatungi ibana di hau persilangi mauwasma dihilala ay mamuka siya pukul siya manogo do ibana di napinar silakon nay di pamilgas ni matani hari mohop si tutuma dihilala jala mangotahi mabungagi nunga godang tiris mudar jala manete hisian si majujung di Yesus na marsuksang duri do sian bogas ni licing do sian bogas ni labangi ikono 40 hari licingan sada parjahat hobbar tu uhum nama sahati hai hape asing dope licing na ninghonahon ni akka soldado itu Yesus ujo nama morsan silangi ibana iro bahen modar sude daging ni tu hatta Yesusi si majoja nana sumar naluja manopo jolma manisian waeng nunga di labang hacit si tutu songon sineat ni sabilu tangan na somal mamasu-masu nunga merjogal somar nangon gestang disilangi ida ma adora pangusad dean yakka danaki nunga mabugang dipatik hujur mudi-mudi ni soldadui jadi manigor puas ma siani mudar mardonga naik dang marsinod dang besi malolong na bohina penung ngamarlangan enung ngamerus sude huli-hulina mahiyang nang aru-aruna songo patis na malala na maate-ate na dihilala merus magugo na songo ngar-ngar jala loho madilana di langit-langit ni pamanganna
Dalam areak pukul 12 songgok manahulum tu sadok tanoi sahak rodi pukul 3 botari. Hirana martabuni mama taniari dang manaham mamereng siak ni bagi natinaon ni Tuhan Yesus. Nangakasisiani na serapiado ibana na sa ilaw na itang disive. Nungatong sudema na dikon ibana. Hira na tarpujung masa sadasa dihaw pinarsilangi. Lungum mapakilalaan na. Alay di paloas de batado sude na isonggop tu ibana asa ikot taonon na naberniti. Jadi hira-hira pukul 3 botari marsuara dago guma Yesus majohon Eloi Eloi lama sabahtani ale de batakku puasa tung tadi konom muau nungatung mangalatap berniton nai nagabesi taonon na samar-samarai bay marsuara nagogo ibana manganggukon ale de batakku puasa tung tadi konom muau. Jadi adong madiba na jongjong di sino bigisa gab di dokma na majusi dia dui. Jadi dung diboto Yesus nang marujung saluhut na asa jupang manatar surati di johut Yesus mangasau. Ibana mual hanguluan na manunggunugu tulabung ni aik hasonangan ni. Saunari manguas di hilala asa malum dalam malua hita jolma aliak kadongan nunga di tahu Tuhan Yesus hawasoni asa sobu uas ni tordita ina mardala bangsa Isya misir tukanan manguas donasida di halongonani ala di parwar de batado aek siad dolok batui asa sobu uas nasida. Lau songonido nak kita di namardala kita di parhorsihan ni portibion godang do namak baik kita mauas molo mauas pehobo to maale nang jumolo Yesus manaon hawason di kau persilangi asa sobu uas ni tordita atong tuiba na mahoro a ibana do mual ai nabadia disesa do ti hasta dibuat nang arsakta. Jadi adong madisi isian dituak na asom jadi dibutongi nasida ma limut tu bagasa tuak na asomi dipalohok mai tu sada tolong lahu manurdukot tu pamanganna uhuk madidok atok teido ma manang naroru si dia pejur honiban. Jadi dung di jalo Yesus na asomi nin nama nunga marujung dungi mangulahi marsuara na gogo ma Yesus nin nama amang tubaga sa tangammu ma hupasahat tordikku dung dido iba na songoni tukima si majujung na tosma hosana.
di dolokadu silang ni Tuhani samudar sabti jurdowi Yesus mateni asa malum tiba sude akakor lok rohani di maini tulong rohaki midasilang di Golgatai upasolo diriku tusi do pasurgu perdatanaki silang ni Tuhani ape haluan loi nanggodang dosaki alai sesadoi di baimu darna durus disi di baini tungolong rohaki Golgatai upasolo diriku tusi do pasurku perdatanaki doh do pertibion marsak marnidah mamaten itu hatta Yesus di hau pinar silangi matani ari pe masoho do marsinodang gabe makulum masad doktanwe humuttal ma pertibion gabe masa malalo mariga ma batu mamak muka ma akatanoman dungi hehe ma daging ni torop na badia na mudum disi laos dinasatok kini maribak mahire-hire na di bagas jorwe siag gijang roditoru dangadong be na mamulati bilut na badia doho bilut na badia situtu dungi di ida iduk ni soldadui ma akka namasay gabe mabiar situtu may bana nin nama tutu doon anak ide bata alayadong madisi toro buru-buru nama natak-natak madau-dau ima akan ang mangihutto Yesus siag Galilea jadi ala tongon ari parhubasan ni pesta na balga
naing maunang dihau persilangi akka bakke di hari Sabat. Alani dipangido akka Yahudi matu silatus asa disuruh nama ngarosak hai nasida jala dipaijur. Gabe Roma akka soldadui dirosak ma hai ni na perjului songonido nang donganna narap tersilang do Yesus. Alaiduk sahat nasida tu Yesus di ida ma nauk sangamate ibana gabedang dirosak be hai-haina. Alai ditulakon sada sian akka soldaduima mudi tu adorani Yesus. Jadi manigor puas masiani mudar mardongan aik namar nidasaido na makka tidak kosa jala sitong do nahina tidak konai ibana do uboto sitong ninani idana asang giat dohot tamu porsea aina masa doi asa jupang hatani natar surati nama dok dang jadi ponggolon holi-holina. Jadi dong botari di hari perhubasani ima patujolo ni hari Sabat Roma si Joseph nasian Arimatea na masuk tu rapuk godang halak na sangap na may-may di harajau ni debata di patomos marohana lahobongot tujolo ni Silatus mangido bakke ni Yesus jadi longang marohani Silatus ala naung mate Yesusi gabe di jo malek nani disukum maibana manang naung leleng mate Yesusi asadong ditakasi isiang lek nani di pasahak matu si Joseph jadi dituhor si Joseph madagangan di paijur maibana alai Roma nang si Nikodemus ima nang Roma nopo Yesus borngin ujui dibuam ma mir namar saur aloe arga 100 hati dungi dibuat nasida mabakke ni Yesus dibaluti ma tudagangan rab dohot nahucusi mangihutton adat pananomon ni halak Yahudi alayadong mamardonokon hapa bajal nai sada porlak jala di bagasa porlaki sada tanoman nai baru nasodung hapeahan ni manangi sedope asa tu sinama dipeakon nasida Yesus siala ari perhubasan ni Yahudi ai jonok do tanomani dungi digulang mabatu bolut tu baba ni tanomani dungi lau manasida alai mangihu do akaparupuan naung madongani ibana rosian luat Galilea dibereng nasida do tanomani
rodi parpea ni bakke ni Jesusi. Dungi mulak manasida paturehon akana huccus rodi miakmir. Jadi manipat ari sabbati sodo nasida mangula mangihut topatiki. Alai torang ni arinai na mangihut to ari parhobasani marluhu maakka situani malim rodi parise tujolo ni selatus akanin nama. Huingot tami tuan nami naung didok pangatsi di nama ngulu rupa ibana na hehe maau di ari patuluhon. Atong dokkom mamajjaga tanomani saha ro di ari patuluhon asaunang ro akasisian namanakko bakkenai. Jadi dohonon nasida matuna toropi naung hehe ibana sian namate. Gabe rumoa maun di pauto-oto parpudi sian na perjului. Jadi di doksilatus ma tunasida. Tugyo kamu ma perjagai. Lau mahamu mangaramutisa sian nasaro hamuna. Dungi lau manasida mangaramoti tanomani di pajagahon huhu ma disahapi batui maredema hita. Ayat tolu jongjong ma hamu saluhna. Dosa patundukona Komama ngundi orang Rambut situ doa Mudar lima burian Napogos dan mohawa Rak mahitama doktang yang aliamanami. Aliamanami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma hada jaumu. Saya sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehomatu hami sadarion hanggulua siapari. Sesama dosa nami songo panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horona punah hada jauh. Dohot tagugon. Rodi hasangapon salileng-ilelengna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tu todim. Amen. Amen. Amen.
pahudul masatok kitian namang dotama kenang neng masuk nama ita tu ulau nabadia. Tar 5 minit mah ita mangulo satokin.
Dihamuruas ni huriat tanah hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus akan adi duru dope asa masuk mahitak kamang do tamo kenang ala pukot tanama ulaun dabadia. Taparade maroha doho pikirata maredde ma hita. Yesus namamu orsan, dosa ni portibion, pangoluhami. Yesus namamu orsan, dosa ni Damen di debatana sumurung sian saluhu roha, ima mangaramoti ati-ati muna doho rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di Banua Gijang. Asi roham, topok mahami na pungu di son, adorang hupangak kami anon parpadanon na badiay. Le homma toddi porbadia tuganup hami, asa ditubuhon hapor seaw na mangulu di hami, asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargogoy mahami masuadahud diri nami, asa tarihut tok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaw na mangului, saitai ti rohanami, asalam malungok kami tu Banua Gijang. Asa say masihol kami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Kita akan naong pinarhamaul ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di bahin ni tatibang ma jumolo manang nataw kita marulaon na badiya, asa unang hona uhum manangise siyak kiton. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana ala ni pabahinan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alayak kanadohot marulaon na badia, unang bedioloy sibolis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tung kotapok kamuma hosom doho lateni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jala naung mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu kamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma sukut-sukunon, jong-jong ma hamu saluhut na. Di parhatutu rohamdo halak pardu saho sian hatutubum, dohot alani pangalausim di pati ni debata, molo di parhatutu roham dokma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua honuaing siat dosam,
molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana nong mate doh mulak mangulu humokkopo mamorsan jalamane sadosam. Molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapos siar roham lateni roha dohot hosom ni roha. Akub nii. Olo doho merdinggat dohot halak na mangarsahiho. Jalan olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sude dosam. Molo songon ni roham dogma olo. Atong tapau dukbe marohatta. Jala tatopoti masude dosatta. Ihutton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing doho sugut. Molo balosonom mu tuhami khobar tu pabahenan nami. Alaya la ni godang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilihommu humokkopami. Ala ni i ubay nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudidu sanami. Jalalehot toddi porbadia tuhami. Asa margugo hami mangalo na sa dusa. Dohot mangulahon na hobbar tu lomo ni roham. Saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akka namanopoti dosa muna. Jala na mauwas di asini rohani debata. Say sahak ma tuhamu na hina porsiamuna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot toddi porbadia. Amen aliamanami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarmu. Say Roma harajommu. Say sao malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sa darion hangu luas siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namardusa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horo na punaharajaon. Dohot hagogon. Rodi hasangapon saliling-liling na. Amen. Hudul mahamu mareddema hita.
tangiho kamu ma tonani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi diponggoli mai diparlehom ma tuak kasisianna huhu ma didok jalo hamuma jala pangamma dagiku doi nanilehon tuhamatian humok kepamu bahai kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humokopamu bahen hasesani dosa sai bahe kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Atong ida hamuma nunga radisude ida jala dai hamuma dengan basani Jehovah Roma tujolo mar walu halak parhaladuni huriatama parjolo.
Diriku
Solang roh aku di bait Yesus tahun di roh aku itu
asa marsinon jangan onai tiruoki tiur marsinonda idoni gilni Jesus tong marsinonda panodang doa tutu nangolo aku Tuhanku saleleng ngoluki sogot di surga endeku pasangap Tuhani tiur marsinonda ido digil di Jesus tok marsinonda panodang doa tutup tu silami Jesus ingan aku muang nama berdisi imai lumoku
Domu matu silang mi imati yopoku asa unang lilua o ihu tonoku silangi Tuhake imapu jiaku pai masogot sana iende honoku. Yesus ngolun itondiku odo haporusake godihona madiriku rodinasa lakaki la
bukit. Jakon awan siseanmu nagir-gir podami sayur dukon matanganmu asato huti api. Takut Yesus Tuhanku, tiap majai gemos asa unang runsur patu sian dalam natikos rapon hodo au mangalo dosa dohon hisapi ai sumurun do pangago anggo di lambuki ton dimbisa tong paiya di awon tinobus di tumpatama au maneya binar baga bagabi.
Santuhaku sandok dosaki bolong tunada do diba nang sadana so jujur tondi kunuai sonang do di sonang tok rohaku sinondang oluku diikir Yesus manang dia pelau tata ugi hati tiur ikon hobas makurupe Gala berjumpa kobasi songo Tuhan ta'i
sinon dan au honai biru oki biur marsinonda ijo digigil mi Jesus tetap marsinonda panondang doaku Maret de mahita siana caratai buku de nomor sia Laos jongjong ma hamu saluhutna. Puji halong di rohmu, oh Tuhan Yesus Raja Tuhan lehon makaliku ai jomi nang jomi Martang yang mahita. Puji ma Tuhan Dewata aletot diku jalan asorohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan Dewata aletot diku jala unang tung halupahod dengan ibasana sudena. Ibana domane sado sam sudena, jala ibana pamalum akkasahikmu sudena. Ibana paluahok kosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdengkap basa do Tuhan Dewata. Lebat terimas jala para si roha gudang. Dang dibahe tuhita nahobar tu dosatta. Jala lang dibalos so tuhita nahobar tu hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama tuha ka anak kon na do asini roha ni Tuhan Dewata. Diak ka na magkabiari ibana. Nung atakas di patuduho Dewata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus humakopita uju pardosa dopehita atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan Dewata olak nion rodi saleleng ni lelengna. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Di sodakon Tuhan Dewata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan Dewata ma bohina tuho jala di pasorhon ma damena tu todim. Amen. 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 Jongjong dope hita kamang do tamak kenak sudi ma perhala durutuson. Semahita jongjong pasahat tabi dot hata horas-horas dihamuruas di huria na marlas ni roha di tikion
Disok kami jongjong paditamu dohot do ditoru padita ala dohot mangapehot tangad ditoru dohot sudia kasitu ana markobas dohot pemandu lagu dohot pemain musik sudia mana markobas pasahatton tabe dohot hata horas tu kamu. Selamat Jumat Agung. Tuhan Yesus memberkati. Horas tedehon marolopolop todiki. Langsung bertepuk tangan maita. Marolopolop todiki. Ainang bito bus Yesusi. Kamu sudah bagaimana? Sailas roha kumandoki sonami iki lungjupan Yesus Tuhaki tadi nama ngajaria tarbain marlas iroha sonami Tadokon horas tolu alinai sare dua tolu horas mulak mahamu di bagasan dame Marolopo lopton diki ainang bito bus Yesusi kamu sudah bagaimana sailas roha kumandoki sonani tinggi dan jepang Yesus Tuhaki Tanggilama ngajaria sarban malas ni roha sonani dan jepang Yesus Tuhaki halo narahaki dengan sobo demagogi mata najo mana tabang tinggona tu mangihona sonani dan jepang Yesus Tuhaki ngajaria karban malas di roha sonangi tinggi dan jepang Yesus Tuhaki marolopo Tandiki ainau ditobus Yesusi kamu sudah bagaimana sailas roha kumandoki sonangi tinggi dan jepang Yesus Tuhaki kondi nama ngajaria karban marlas niroa sonani tinggi dan jepang Yesus Tuhaki